KNR-imiit qineqqusaartitsinigut nangillugit qinersisartunik ataatsimiititsinerput Sisimiuniit aallartiinnaqaaq. TV-kkut raatiukkullu naalaartut tamassi isiginnaarluarisi tusarnaarluarisilu. Qeqqata Kommunianiit qineqqusaartut partiit tallimaneersut piareersimalluinnartut tamassi tamassa. Coronavirusi peqqutigalugu katersuunnissamut maleruaqqusat aallakaatitsinni naleqqussarnikuuagut. Tassa partiineersut uani takusinnaasatsitut nikorfaqatigut ataasiakkaaginnarput minutsillu 45 tassaniiginnassallutik. Minutsit 45 pingasoriarluta aallakaatitsiffigissavagut, minutsinilu qulini unillatsiarnitsinni partiit sassartitatik taarsertarsinnaassavaat. Til de danske seere og lyttere kan jeg sige, at der er simultantolkning på KNR 2. Partiit ataasiakkaarlutik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik aallarnissapput, taakkulu piareerpata qinersisartut apeqqutaat sammissavagut. Maanga takkussimasut apeqquteqarsinnaapput, apeqquteqarniartullu uannut saaffiginnittassapput. Tassa apeqqutit tikinnginneranni partiit imminnut ilisaritissapput minutsimik ataatsimik. Takannaaraangama sekundilersuut aallartinneqartarumaarpoq. Taamaattumik Nivi Heilmann Efraimsen, Inuit Ataqatigiinneersoq. Takanna. Qujanaq. Qinersisartut tamassi tikilluangaaritsi, Nivi Heilmann Efraimsenimik ateqarpunga. Inuit Ataqatigiit Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut 13-iulluta sassarpugut. Uagut sassarpugut allanngueqataarusulluta, suleqataarusullutalu, Qeqqata Kommunia tassaassaaq nunagissallugu kajungernartoq, toqqissisimanartoq periarfissagissaartorlu. Inuit tamarmik tikilluaqqusaallutik naleqartutut misigisimassapput. Inuit pisinnaatitaaffii malillugit Qeqqata Kommunia ineriartortoq pilersissavarput assigiinngissuserput nukittoqqutigalugu. Qeqqata Kommunia tassaassaaq nammineq siuarsaanermigut siuariartortoq, ineriartornermigut ingerlasoq, imminullu annerpaamik napatittoq. Nunaqqatigiit siuaaqarpugut inunnik nukittuunik. Kingornutarput ingerlateqqitsigu kinaassuseq nukittooq tunngavigalugu. Qujanaq. Minutsi ingerlareerpoq. Atassummeersoq Anna Karen Hoffmann, takanna. Qujanaq. Anna Karen Hoffmannimik ateqarpunga, Atassut sinnerlugu kommunalbestyrelsimut qinigassanngortillunga. Atassut partiiuvoq liberaliusoq, liberaliuneq tassaanngilaq inuk imminiiginnarneqassasoq, tassaavorli inuttut kiffaanngissuseq, aningaasaqarnikkullu kiffaanngissuseq, qulaaniillu killilersugaannginneq. Atassummiit piareeqqavagut innuttaasut qitiutillugit qanimut sullissinissatsinnut, kommunitsinnut ineriartortitassanik ulikkaartumut suleqataassaagut, Atassummiillu inuit nammineersinnaassuseqarnissaat akisussaassuseqartutullu misiginissaat pingaartipparput. Isumagussugassat allallu pisariaqartitsisut tamarmik katataanatik peqataatinneqarnissaat sulissutigissavarput. Atassummiit qanimut tamat oqartussaaqataanerat qitiutillugu sassarpugut. Aap, qujanaq. Isummasi tusaarusuppagut. Minutsi ingerlareerpoq. Qulaaniit aqutsinerujussuaq naaggaarparput. Tassa minutsi ingerlareerpoq. Angerlutigu. Demokraatineersoq. Erni. Demokraatineersoq Erni Olsen. Takanna. Qujanaq. Qeqqata Demokraatit kisiartaallunga sassarpunga. Qeqqata Demokraatit Qeqqata Kommunia ineriartortikkusuppaa. Sukkut ineriartussava talittarfeqarnikkut, umiarsualiveqarnikkut, Qeqqata Kommunia siuarsimanerpaassaaq, tunisassiornikkut, tunitsiveqarnikkut, Qeqqata Kommunia siuariartornerpaassaaq. Inissialiorneq Qeqqata Kommuniani uninngasoq annertusartariaqarpoq. Ineriartortitsineq namminersortunik attattariaqarparput. Qeqqata Kommunia ineriartortitsivoq. Qinersilluarisi. Qujanaq. Taava Naleramiit Paneeraq Olsen, takanna. Qujanaq. Naleraq inuuneq atorlugu. Naleqqap pingaartippaa najukkami tamat oqartussaaqataanerat nunamilu tamarmiusumi. Naleqqap tamat oqartussaaqataanera upperaa nunatta ineriartoqqinnissaa eqqarsaatigalugu tunngaviussammat. Tamannalu illersussavarput. Naleqqap upperaa piujuaannartitsineq aallaavigalugu pisuussutinik aqutsineq aamma najukkami ilisimasanik peqataatitsilluni akuutitsineq. Illit pillutit akisussaassuseqartumik sulerusulluta sassarpugut. Naleraq tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut Qeqqata Kommuniani qulingiluaalluta sassarpugut. Illit inuttut pisinnaatitaaffii pingaarnerpaaq atorlugu qinersilluarina. Qujanaq, Paneeraq Olsenimik ateqarpunga. Taava Siumumeersoq Henrik Fleischer, takanna. Siumut tunuliaqutaralugu atteniulluta Qeqqata kommunalbestyrelsissaanut sassarpugut sapiunnata nakimanatalu assigiinngitsunillu piginnaasaqartiterluta assigiinngequtigullu nukittoqutigalugit. Qeqqata Kommuniani Siumukarneq piffissallu tamanut pitsaasut Qeqqatalu Kommunia maligassiuisuullunilu akisussaassuseqarluni pitsaasumillu ingerlavoq. Siumumillu tamanna ingerlateqqikkusupparput. Qeqqata kommunalbestyrelsianut Siumumi qineqqusaarlutik pingaarnerit ilaat ataatsimoorneq, susassaqaqatigiinneq, naligiinnerlu Siumukarneq. Ilissi qinersisartut ataqqinartut qinersingaartussallu Siumut ingerlaqatigisigut. Siumut siuttuunerminut misilittagartorujussuuvoq, tassaniippoq tatiginassuseq, patajaassuseq, soorlu illu qaarsumi sanaasoq patajaannerusartoq. Aprilip arfernanni qinersilluarisi. Qujanaq. Aamma Siumut tassa eqqaamagisiuk. Minutsi naammassivoq. Taava tassa unnummut pingaarnerit maanna pingaarnersaat tikissavarput, tassa innuttaasut maani Qeqqata Kommuniani apeqquteqartinnikuuagut. Siullermilli Qeqqata Kommunianeersoq nunaqarfimmeersoq Itilliminngaanniit Arnaaraq Patsiipa Carlsen upalungaarsimaneq pillugu ima apeqquteqarpoq. Haluukkut, qineqqusaartut tamassi. Partiinut tamanut apeqqusigerusullugu una Itillimi nunaqarfitsinni qatserisartoqarnerput ajorluinnartumik ingerlavoq. Upalungaarsimaniarnerup tungaatigut ukiut sisamat matuma siorna tallimaanngikkunik illup pisatallip nunguilluni ikuallannerani aamma kinguneqarpoq taamatut qatserisartoqarnerput ajungaarmat. Taavalu massakkut inissisimanera qatserisarfiup illutaalu pitsaanngilluinnartut, taakkua kiap sulissutigerusunnerpai. Aap. Tassa qinigaagussi nunaqarfinni upalungaarsimanermut eqqarsaatigalugu atortut soorlu qatserutit allallu qanoq pitsanngorsassavisigit, kina siulliussava? Nivi? Aap, qujanaq Patsiipamut apeqqutaanullu. Tassa upalungaarsimaneq inuuneranik naleqarsinnaasut tamakku tamarmik salliutillugit, suna tunngaviua tassani, taamatut illup taamatut atugassaqartitaanera qatserisartoqarneq taamatut atugassaqartitaasussaanngillat, taavalu taakkua minnerpaamik pigisassaat pigisariaqarpaat inuup. Qanoq aaqqinniarpisi? Tassami aningaasaliisariaqarpugut tassuuna, inuup inuunerani naleqarsinnaasut tassani salliutittariaqarpagut. Aap. Taava Paneeraq Olsen. Aap, Arnaaraq, Patsiipa qujanaq apeqqutinnut. Tassa ilumoorluinnaqqissaarpoq nunaqarfinni qatserinikkut nutartigassaqarpugut, suliassaqarpugut imaannaanngitsunik. Aningaasaliisariaqarpugut atortui nunaqarfinni tassaasarput illoqarfinni atorunnaakkat nassiunneqartartut nunaqarfinnut. Tamanna Naleqqaminngaanniit iluarserusupparput, aningaasaliisariaqarpugut ullutsinni naleqquttunik qatserisartut atortoqartariaqarput. Ilumoorsinnaanngilaq inuunerani naleqarsinnaasumik atortulunnerup peqqutaalluni, qatserutit atorsinnaannginnerit peqqutigalugit, atortulunneq peqqutigalugu inuunerani naleqarsinnaasoq akuersaarneqarsinnaanngilaq. Tamanna ilisimaarinneqarpoq qangalili, Qeqqata Kommuniani ingammik aamma Itillimi, imaat illuararsuaq atorsinnaanngitsoq. Annerusariaqarpoq illu aammalu ima atortui, imaat aningaasaliiffigineqartariaqarput. Aap, qujanaq. Taava Erna Olsen. Qujanaq qummut ersarissumut. Naluneqanngitsutut nunaqarfinni upalungaarsimanermut atortut kingussaanikuupput. Kisianni ukiuni kingullerni nalunngilara nammineerlunga siuarsaanikuupput. Qeqqata Kommuniani qatserisartut aqutsisut. Qanoq aaqqiiniarpisi suli? Illutaatigut, atortutigut, annikitsunik suli pitsanngorsagassaasoq, nalunngilara uanga nammineerlunga illutaa Sarfannguani Itillimilu amigaataasut. Aaqqiiffigissavagut Demokraatininngaanniit. Qanoq, aningaasaleeqqinnikkut immaqaluunniit? Uani aningaasaliisariaqarpugut aningaasanik. Aap. Taava Henrik Fleischer. Aap, siullermik aperisumut qujanaq Arnaaqqamut Itilliminngaanniit upalungaarsimaneq Itillimi pillugu apeqqutaanut. Tassa Siumut partiiuvoq angisooq, taamaammat qinersinissap tungaanut susassaqartut tamarmik qineqqusaarut atorumaagassartik ukiunut sisamanut tulliuttunut immersortarpaat, tassanilu massakkut ukiunut sisamanut tulliuttunut upalungaarsimanermut tunngasut aamma anguniagassamittut ilannguppaat, taava aamma nunaqarfinni aamma qatserisartunik tassani tunuliaqutaqaratta tassannga saninitsinnik, tassa aningaasaliinikkut aammalu tamakkua atortuisa misissornerisigut naleqqussarnerisigullu aammalu qatserisartut peqatigeqqissaarlugit ilisimasallillu. Aap. Taava Atassummeersoq. Arnaaraq, qujanaq apeqqutinnut, aamma paasisinnaalluarpakkit taamatut apeqquteqaravit. Tassami ukiut arlaqanngitsut qaangiupput kommunalbestyrelsimi tikeraarsimavassi, tassanilu takusagut qanoq ajorluinnartigisut aamma uagut qaqissimallutigit. Ilumoorputit illu inunnik allanillu pigisanik naleqarsinnaasut annertoorujussuanngorsinnaapput atortulunneq piinnarlugu. Taamaattumik upalungaarsimaneq Qeqqata Kommuniani siammarterneqartariaqarpoq. Taamaalilluni aamma nunaqarfiit piffiit tamarmik aningaasaliinikkut suliassatigullu siammarterineq aqqutigalugu. Aap. Qujanaq. Tassa tamaavitta oqarpusi aningaasaleeqqinniarlusi upalungaarsimanermut. Aningaasat suminngaanniit aaneqassagamik? Atassut. Tassami massakkut aningaasaleriaaseq imaattarpoq, aningaasat tamakkununnga upalungaarsimasumut atugassat. Aamma Atassumminngaanniit orniginartipparput aningaasat upalungaarsimasumut immikkoortinneqarsimappata aamma nunaqarfittagut eqqaamasariaqarigut. Illoqarfiit, nunaqarfiit assigiimmik pisariaqartitsinerat aallaavigalugit sulissunneqartariaqarput, Atassumminngaanniillu taanna eqqummaarilluta eqqumaffigiumaarparput. Qujanaq. Aap, qujanaq. Paniga Olsen. Aap, tassa ukiut tamaasa qatserisartunut aamma aningaasaliineq ingerlasarpoq imaat kommunalbestyrelsi pingaarnersiuinermi. Budgetilerinermi aamma taanna ilannguttariaqarpoq, nunaqarfinni qatserisartut atortuinut iluarsartuussinissamut. Imaattoq, aamma kommuni nammineerluni ima aningaasatigut sinneqartoornikuuvoq. Aamma taakkua agguataarnissaat eqqarsaatigeqqissaarlugit pisariaqartitsigut taakku aallaavigalugit aningaasalersuisoqartariaqarpoq. Qujanaq. Taava Henrik Fleischer. Aap, qujanaq. Tassa soorlu massakkut qinigaaffinaasoq, suleqatigiissimapput Partii Naleraq, Siumut, IA-lu Qeqqata Kommuniani. Taavalu aamma illuatukiliuttut suleqataasarput. Tassani taakku suleqatigeqqissaarlutik. Soorlu Siumup anguniagaani allaqqavoq. Siumup anguniagaani allaqqavoq ukiuni tulliuttuni tamakku nukittorserneqassasut, taamaammat isumaqatiginniutissaavoq kikkut suleqatiginissaannut aamma aningaasat tulleriiaarneri inississortariaqarput pingaarnersiuinermik. Aap. Taava allamik, ja, aap. Nivi. Ja. Uagut isumaqarpugut aningaasarsiornerup kommunimut isaatitat taakkua aalisarnikkut, takornariaqarnikkut kommunip aningaasaqarnera patajaatsumik isaatitsineratigut, aningaasat sulitinneratigut, aningaasanik tamakkuninnga inunnut tuttussanut, upalungaarsimanernut, meeqqanut atuarfinnut assigisaanullu atugassat, tassanngaanniit aningaasanik sulititsinermi aaneqartassapput. Imaaginnanngilaq aningaasaliissaagut, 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 aningaasassaqartittariaqarpagut, taakkulu aningaasat sulisittariaqarpagut, taakkuummata Qeqqata Kommuniani napatitsisussat isertitagut. Taamaammat isertitat taakkua suminngaanniit isertissanerlugit eqqartoqqissaartariaqarpagut pingaarnersiuisariaqarlutalu. Aap. Erna Olsen. Isumaqarpunga qinigaaffimmi tulliussumi aningaasaliinerit eqqummaariffigalugit pilersaarusiornerat atorneqartariaqartut. Sanaartornermut assigiinngitsunullu. Aap. Pilersaarusiorluaqqissaartariaqarpugut suunukua pisariaqavissumik massakkut sanisariaqarput. Paneeraq Olsen. Aap, Henrik Fleischerip oqaasianut oqaatiginiarlugu ilumoorpoq. Siumut taavalu aamma Inuit Ataqatigiit aamma Naleraq suleqataapput uani kommunalbestyrelsimi qaangiuttumi. Piareersimavugut aamma tullissaanut suleqataanissatsinnut, kikkuugaluarnersunut, ukkanniaratsigit tamakkua iluarsiassat, siusinneraninngaanniit ukkannerullugit, pimoorunnerullugit iluarsiiffiginissaat angutserlugit. Qujanaq. Aap. Tassa taava Itillermiut neriuuteqalersinneqarput. Massakkut maani Inersuarmiit apeqquteqartoqassaaq. Maani nikorfaqatigaara Ulloriaq Olsen Umimmanniarnermut Tunngasumik apeqqutissaqarpoq. Tassa apeqqutissara partiinut tamanut apeqqutaavoq. Tassalu inuutissarsiutigalugu Kangerlussuarmi umimmanniartarnerup aaqqissuusaasarnera Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit aqunneqartartoq. Assorujussuaq kissaatiginiaraluarpoq umimmanniartartuulluni Qeqqata Kommunianut aqunneqartalernissaa. Partiit kikkut tamanna sulissutiterusuppat? Inuit Ataqatigiit siulleq. Ja. Qujanaq apeqqutinnut. Inuutissarsiutigalugu umimmanniartartut taavalu saniatigooralugu umimmanniartartut Kangerlussuarmut umimmanniaraangatta umimmanniarniarluta pilersaarusiorniarluta nalunngippaa qanoq utaqqinartigisoq, qanorlu nalorninartartigisoq. Taamaammat uangattaaq Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutigivara. Umimmanniartarnerup siusinnerujussuakkut kommunimut tiguteriarlugu aaqqissuuttarnissaa ukiakkut kingusinnerpaarpaami nalussanngilarput qaqugu umimmanniassanerluta qanorlu sumilu umimmanniassanerluta sukkullu aqqutit ingerlanneqassanersut. Taanna taamaammat kommunip tigusariaqarpaa taavalu pilersaarusiorlugu. Qanoq ilillutit tiguniarsarissaviuk? Tassa taakkua Naalakkersuisoqarfik suleqatigeqqissaarneqartariaqarput taakku inatsisit aallaavigalugit sukkut tigusinnaanerput misissortariaqarpoq. Qujanaq. Taava Paneeraq Olsen. Aap, qujanaq. Namminersornerullutik Oqartussat pisasseeriaaseq tamakkiisumik massakkut ingerlappaat. Pisasseeriaaseq taanna kommunitut tunniunneqartariaqarpoq. Ukiorpassuanngorput pisassiinerit taakkua tuttunniarnerit, umimmanniarnerit, piffissaq kingullerpaarpaaq aatsaat Namminersornerullutik Oqartussat nassiuttarlugit pisassat. Qatsutigivipparput taanna kommuninut tunniuttariaqarpaat, sulissutigisarput Naleqqaminngaanniit pisassiissutit kommunimut tunniunneqarnissaat. Uagut sumiiffitsinni nalunnginneruagut qanoq pisassat agguataarnissaat. Taamaattumik tigusariaqarparput pisasseeriaaseq aamma alisakkanut. Aap. Taava Anne Karin. Aap, qujanaq apeqqutinnut ersarissumut, aamma paasinarpoq taanna apeqqutigineqartoq. Uanga Umimmanniartarfissuarminngaanniit ukiorpassuarni najugaqarpunga, ukiumiillu ukiumut isigisakka allanngorartuarput. Ajoraluartumik ukioq manna silaannaap aallaavigalugu umimmanniarneq kipiluttunarsimavoq, sikup saappallaarnera ilaatigut aamma peqqutaalluni. Kisianni taamaakkaluartoq nammineerlunga nunaqarfinnut piniarnermut aalisarnermullu kisiartaallunga arnartaallunga ilaasortaanikuuvunga, tassanilu aamma annertuumik suleqataasarsimallunga oqartussaaqataalluartarsimallungalu. Ilumoorpoq Namminersornerullutik Oqartussat umimmanniarneq annertuumik akisussaaffik agguaasarneq tigummivaat. Kisianni aamma kommuni uagut Atassumminngaanniit soqutigilluinnarparput kommuni Namminersornerullutillu Oqartussat suleqatigiilluarnerisigut tamakku ajornartorsiutit qaangerniarneqassasut. Aap. Aamma eqqaasinnaavagut piniartut aammalu saniatigooralutik umimmanniartartut qimussit eqqarsaatigissagaanni. Qimusseqarneq kulturitsinnut isumalerujussuaq nalunngilarput. Tassa umimmak eqqartorpagut. Qimusserlutik aamma tunineqartariaqarneri pisariaqarpoq. Aap, Henrik Fleischer. Qujanaq. Siullermik Ulloriaq Olsen apeqqutinnut qujanaq umimmaat pillugit. Tassa umimmanniartartut piffissaatigut assorujussuaq sukateriffigineqarput. Aammalu piniarfiisigut, aammalu amerlassusiisigut. Tassa akisussaaffik Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit nunaminertaq qanoq aggorneqassasoq aquttariaqalerpaa Qeqqata Kommuniata nammineq aamma pisasseriaaseq misissueriaaserlu. Tassa akisussaaffik tamaat tigusariaqalerpoq. Taanna aqqutissaavoq. Taamaammat aamma umimmanniartarnermi ukioq misigineqartut tamakku aqqusaaqqissanngikkutsigit piniartut peqatigiiffii umiatsiaararsortut angallalersortut pinialuttartullu susassaqartullu allat peqatigeqqissaarlugit taanna aamma assineqartariaqalerpoq. Qujanaq. Taava Arne Olsen. Nalunngilarput ukiuni kingullerni qanoq kipiluttunartigisoq piniartunut, saniatigooralugu piniartunut agguariaaseq. Isumaqarpunga Qeqqata Kommuniata piaarnerpaamik tigusariaqaraa. Uagummi ilisimavarput, nunarsuarput, qanoq isumagissinerlugu. Aap. Tassa tamaavisa isumaqatigiippusi akisussaaffik taanna tiguneqassasoq. Qanoq uteriitigissavisi Namminersorlutik Oqartussanik suleqatiginninnissamut? Henrik Fleischer. Tassa Inatsisartunut kaammattuutigalugulu sulissutigisariaqarpoq aamma kommunimut iserumaartussat anguniarlugu ilungersuuteqartariaqarput, taavalu aamma Inatsisartuutitagut rumaagassavut taakkua aamma kaammattortariaqarpagut. Aap. Tunniutequllugit. Taava arlaannik biologit eqqarsaatigalugit qanoq iliortoqarsinnaasorivisiuk, Paneera Olsen? Aap, qujanaq apeqqummut. Tassa isumaqarpunga suleqatigiinnikkut Namminersornerullutik Oqartussat suleqatigiinnerisigut aammalu ajornartorsiut toqqammavilersorluakkat aammalu misilittakkat aallaavigalugit saqqummiigaanni. Nuna tamakkerlugu aamma tusarsaajuarpoq aamma nammineq pisassat kommunimut nuunneqartariaqartut. Taakku nuna tamakkerlugu aamma kissaatit aallaavigalugit, maanngaanniillu kissaatit aallaavigalugit isumaqarpunga angujuminassasoq pisasiissutit kommunimut nuunnissaat. Aamma oqaluttoqartuarpoq. Akisussaaffik annerusoq kommunimut nuunneqartariaqartoq. Aamma tamanna uagut Qeqqata Naleqqaminngaanniit illersorparput. Aap. Annertuumik. Qujanaq. Erni Olsen. Qujanaq. Isumaqarpunga piaarnerpaamik kommuninut agguaanneqartariaqartut akisussaaffiit. Tassami kommunikkaartumik piniariaatsit ilisimaneqarput kommunininngaanniit. Taava tassa tamassi isumaqatigeeqqippusi uani. Illit? Apeqqutinnut qanoq ililluni taanna aaqqinniarneqarsinnaanera. Qulaaninngaanniit aallaqqaasigama oqarpunga Atassummi qulaaninngaanniit aqunneqarpallaarneq naaggaarlutigu. Taamaattumik Atassummik soqutigivarput sulissutigissallugu, pisariaqavippat tiguinnissaa. Tassami piniartut, saniatigooralugulu piniartut taakkuummata ilisimaarinnittut, nunap qanoq atornissaanik aammalu umimmaat qanoq ingerlaarfiit allatigullu ilisimannittuusut. Taamaattumik taakku suleqatigilluinnaqqissaarlugit sullittariaqarpagut piniartut saniatigooralugullu piniartut. Qujanaq. Qujanaq. Aap. Vivi Heilmann. Qujanaq. Tassunga ilaliullugu aamma uagut qulakkeerusupparput umimmanniartartunut ukiut tamaasa tunitsiveqartuaannaavinnissaa. Ukiut tamaasa tunitsiveqartuaannaavinngilaq, nalusarparput tunitsiveqassanersoq aappaagu imaluunniit ukiut tamaasa taanna ersernerluppallaaqaaq. Uagut qulakkeerusupparput tunitsiveqartuaannaavissapput, sinaakkusiissaagut Qeqqata Kommuniani iserutta. Taanna qularutissaanngilaq. Qujanaq. Taava apeqqummut tullianut. Piniarnerminngaanniit aalisarnermut nuussaagut, aalisarnermut tunngasunik apeqqutissaqarpoq Erik Olsen. Tassa apeqqutiginiarpara uanga aalisartoqarfissuatta Sisimiuni. Saarullik tunineqartarnera aamma massakkut naligeqisoq. Kia sulissutigerusunnera tamakkiisumik tunisassiarineqarsinnaanera. Tassami aamma fiskemeli tusarparput ilaa nalitoorsuanngortut. Qeqqata Kommuniata iluaqutigisinnaavaa aamma piginneqatigiinnikkut, isertitaqaatigisinnaammagu, assersuusiorlaassavara Nuuk imermik ilaa kommuni piginnittuuvoq Nuummi. Taamatut ittumik suliffinnik pilersitsiviusussamik, kommuni aamma pitsaanerusunik suleqataasariaqarnissaa kiami taava sulissutigerusuppaa, tassami ilaa nalunngilarput aalisarneq maani Sisimiuni pingaarnerpaatut isigineqarpoq. Aningaasarsiorneq aallartittariaqarparput siumut. Qujanaq. Qujanaq. Aap. Henrik Fleischer nappaaqaarpoq. Aap, tassa qujanaq Erik apeqqutinnut. Tassa aalisarnermut tunngatillugu Qeqqata Kommuniani anguniagassatut Siumumi siunniupparput unammillerfinngortussanngorsarnissaa sissatta, taamaammat ingerlatseqatigiiffissuit qammarnissaat manna unammillerfiunnginnami assut katataavoq. Taamaalilluni aalisartut isertitaqarnerunissaraluit aammalu naleqarnerulersitsinissaraluaq katataaffigaarput allanut, Maniitsup unammillerfinngornikuuvoq aamma Nuuk ilaalu allaat pingasut imminnut qanittut sisamanik unammillerfiullutik manna katataarujussuarpoq, taamaammat unammillerfinngortussarnngortariaqarpoq. Aap. Kommuni, Qeqqata Kommuniata soqutigisariaqarpaa qammaassalluni aammalu piuminarsassalluni tamakkununnga. Qujanaq. Atassut, Anne Karin. Aap, qujanaq, nipeqarpa. Qujanaq Erik apeqqutinnut. Ukiut pingasut sinnerpai Islandimut kommunalbestyrelsimik tikeraaratta takusagut tupinnarluinnarput, saarullik tamarmik atorneqarpoq, niaquanut allaat tunisassiarineqarpoq. Tassa tassuunakkut takuarput qanoq uagut annertutigisumik nunatsinni atorluaanngitsiginersugut. Atassumminngaanniit sulissutigissallugu kajumerisinnaavavut taamatut suliaqarusuttunut piginneqatigiilluni taamatut suliffimmi aallartisaanissamik aqqutissiueqataanissamut tapersersuineq. Taanna qularutigineqassanngilaq pisariaqarfigitigut Atassumminngaanniit iliuuseqassalluta. Qujanaq. Aap. Taava Nivi. Ja, qujanaq Erik. Tassa uaguttaaq eqqartortuarparput qanoq saarullik naleqassusaa qaffassarnissaanut Qeqqata Kommuniani qanoq isaatitsissutigisinnaanerlugu. Tassani inissaqarniarneq Maniitsumi isaatitsissutigineqarpoq, maani isaatitsissutiginera tunisarnerata nalinga ima appasitsigaaq. Taama taassuma allanngortinnissaanut Qeqqata Kommunia unammilleqatigiinnermik pilersitsisariaqarpoq, taavalu sinerissami akinut imaluunniit periarfissat fabrikkikkunni annertusartariaqarput. Qanoq ilillutit annertusassagakkit? Tassani Qeqqata Kommunia pilersitsisinnaavoq illumik, illunik, angisuunik, taakkuninngalu atorniartunik atortittarlugit, soorlu allatut fiskemeliliornermi imaluunniit saarulliip tiguanik tunisassiornermi imaluunniit oqai tunisassiarinissaanut piffissaq, qanormi, sumiiffissaaleqisaratta maani Qeqqata Kommuniani taamatut tunisassiorniarluta. Paneera Olsen. Aap, qujanaq. Tassa Sisimiut aamma Maniitsoq aalisartoqarfissuupput. Qanga aalisartoqarfissuupput. Massakkut ilumoorpoq Sisimiut kinguussaannikuuvoq. Maniitsoq taanna uumatitsiveqarnermikkut taanna ingerlalluarpoq mannalu Sisimiut kinguussaalluni. Isumaqarpunga maani Sisimiuni aamma uagut eqeertariaqartugut, qanoq iliuuseqartariaqartugut, tapiissuteqarnikkut imaat erhvervsråd aqqutigalugu pilersitsisariaqarpugut aalisartortatta aamma imaattoq nalittorsarneri aalisakkat tapiissuteqarfigisariaqarpagut illoqarfiinnarmiunngitsut aamma nunaqarfinni. Annertoorujorujussuarmik amigaatigivarput aalisartortatta qanoq iliuuseqarfiginissaanut ukkassinissaq. Qujanaq. Erna Olsen. Demokraatininngaanniit qaammarsaarusuppugut, namminersortunnguusaarusuppugut, suliffeqarfinnik namminersortunik aalisartut piniartullu atorluartariaqarpagut, taakkumi ilisimavaat qanoq suliassaanersut. Aap. Tassa una apeqqutigerusuppara naggataaq. Ujartorpaa Nuummi Nuuk imeqarpoq. Nuuk imeq taanna peqarpoq. Kisianni ilissi maani Sisimiuni pilersitserusuppisi fiskemeliliortarfimmik. suliffissamik aallartitsillusi, Paneeraq Olsen? Siusinnerusukkut assersuutigalugu Sisimiut Fish kommunip tapersersorlugu aallartinnikuuaa iværksætteritut. Aamma taamaaliorsinnaavugut maani Qeqqata Kommuniani maani aamma Sisimiuni aamma nunaqarfinni aamma Maniitsumi. Nalittorsarlugu imaanngitsoq tassa qaqikkutsigu tassa aallartillugu. Imaaliortariaqarpugut tamatta ikioqatigiilluta aamma fiskeriseminaareqartuaannartarpoq kommuni ukiut tamaasa. Taakkua isumalimmik atortariaqarpagut taavalu aamma timitalimmik qanoq iliuuseqarfigalugit. Taperlugit iværksætteritut uagut kommunitut ernisussiortutut inissittariaqarpugut. Pilersitserusuttunut qujanaq. Henrik Fleischer. Soorlu aatsaannguaq eqqaagiga kommunimut qineqqusaarpugut, taava kommuni nammineq pilersitseqqusaannginnami, taamaammat uagut oqarpugut inuutissarsiortut ingerlatseqatigiiffiit allallu kajumissaartariaqarpagut nunaminertanik allanillu maanga atugassarititaasunut oqilisaallugit. Taava taakkua isumagisariaqarpaat aamma taakku kaammattortariaqarpagut aamma niuernitsinni aqqutit amerlavallaaratik toqqaannarnerusumik nunarsuarmioqataalertariaqarpugut kaammattuutigisariaqarparput, tassani aki aamma qaffassammata saarulli ajoraluartumik ilaanni tammartarami ilaannilu takkuttarluni aamma taanna unammillernartarami taamaammat tamarmik ataqatigiittussaapput aamma allat tammaraangatta allat takkuttarput taava naleqqussapallanneq aamma taanna ingerlajuartariaqarpoq. Aap. Nivi Olsen. Utoqqatserpunga. Nivi Heilmann Efraimsen. Tassa aamma naluneqanngitsutut talittarfipput international havninngornikuuvoq. Taassumalu aamma malitsigisaanik taamatut avammut aallartitsinissarput sukkanerulertariaqarpoq. Taavalu massakkut aqqusinissarput ATV-nut imaat ingerlasoq. Taakkua aqqutissiornissaat aamma pisariaqarluinnarput. Maanngaanniit toqqaannartumik Europamut ingerlassinnaanngornissai. Okay, taava tassa inerisaarusuttut tapersersorusuppasi Erni Olsen. Demokraatininngaanniit uagut aalisartut piniartullu inerisaarusuttut tapersersorusuppagut. Aap, qujanaq. Taava apeqqut tullianut. Aalisarnermi piniarnermi sammereriaratsigit taava massakkut innarluutillit pillugit apeqquteqarniarpoq. Ja, partiinut tamanut apeqqutiginiarpara. Ilumut Qeqqata Kommuniani innarluutilinnut sullissineq noliujuaannassavaa, taavalu innarluutillit Europamut qimarrannissaat anguniarneqartuaannassavaa, taanna apeqqut ersarissoq. Aqqalu Schmidt, qujanaq. Tassa innarluutillit atugarisaat qanoq pitsanngorsarniarpisigit qinigaat kommunimut iserussi? Nivi. Innarluutillit inuttut naleqassusaat pigiinnarniarutsigu sullittariaqarpagut utaqqisorujussuarnagit sullinnerini sukumiisumik atortussai pineqarpata inuttut namminneq oqarsinnaassusaa killeqarpat tamaavisa sullittariaqarpagut naligiimmik taavalu utaqqisarnera taanna annertoorujussuarmik tusarsaavoq Qeqqata Kommuniani sullinneqarnissaminnut utaqqisut utaqqineq taanna annikillisartariaqarpoq. Qanoq iliussavit? Tassani sullissisut suliassaqarpallaartarnerat tusartarparput. Taakku suliassaqarpallaaruni soorunami suliassat tulleriiaarnerani qaqugu taanna inuk pineqartoq tikinneqassagami. Taamaammat sullissisut taakku qiviarneqartariaqarput. Oqilisaallugillu oqilisaanneqassappata qanorlu oqilisaannissaanik paasiniaaffigisariaqarput. Aap. Taava Atassut. Aap, qujanaq apeqqutinnut. Massakkut maani Sisimiuni tulluusimaarutiginngaakkatsinni aamma Tilioq innarluutillit qitiusuat inissisimavoq. Aamma taanna kommunilu ilaatigut suleqatigiiffiit aallarnisariartuaarneri assut isumalluarnarpoq. Ilumoorpoq innarluutillit sapinngisamik kommunitsinni najugaqarnissaat sulissutigisariaqarparput. Qanoq? Sulissutigisariaqarparput innarluutillit maani najugaqartariaqartoq qissillutit. Sulisinnaassusaat aallaavigalugit suliffeqarfiit assigiinngitsut suliffigisinnaanissaat ujartorneqartariaqarpoq. Aammalu suliffeqarfiit pisortallu pigisaat suulluunniit tamatta ornittagaat tikikkuminarsarneqarnissaanik aamma piumaffiginninnerusinnaavugut suliffeqarfinnut sunut tamanut. Taamaattumik innarluutillit kommunitsinni sapinngisamik najugaqarnissaat Atassumminngaanniit aamma suleqataaffigeqqissaarput. Aap. Qujanaq. Taava Erna Olsen. Qeqqata Kommuniani Tilioq illoqarfeqatigaarput. Qanimut suleqatigilluarnerusariaqarparput innarluutillit pitsaanerusumik sullinniarutsigit. Qanoq suleqatigiinnerup massakkut taamaannginnassiuk? Soorunami Tilioq toqqaannarnerusumik Namminersornerullutik Oqartuut aningaasaliiffigisarpaat. Sulisoqarnikkummi kommunimi qanoq iliorsinnaavisi? Sulisoqarnikkut pitsaanerusariaqarpoq. Ataavartumik inuiaqatigiit innarluutillit sullinneqartariaqarput. Uagutsitullumi aamma inoqataapput. Paneeraq Olsen. Qujanaq, Aqqalu apeqqutinni qujanaq. Innarluutillit timimikkut, aamma tarnimikkut innarluutillit tamakkiisumik ikiorneqarnissaat imatut uanga akerusuppara. Qeqqata Kommuniani innarluutilinnut politikkeqalernikuuvoq. Nutaamik, nutaarujussuarmik taamatut oqaannarani pitsaaneruvoq. Taanna kisianni timitalersorneqartariaqarpoq. Aamma imaattoq FN-ip anguniagai taakkua verdensmålinik taasartagaanni aamma taanna aallaavigalugu innarluutilinnut politikki sananeqarnikuuvoq. Aap, qanoq ilillutit taava taakkua anguniassagit? Taakkua anguniarutsigit. Aaqqissuussaanerput allanngortittariaqarparput. Innarluutilinnut sullissisut ikittuaraapput, Sisimiuni Maniitsumi ikittuaqqat. Allisartariaqarparput immikkoortortaqarfinngorlugu angisooq. Tassa sulisut arlalinngorlugit, sulisut immikkuutitaarpallaartut suligunik, taava kivitsinissaat aammalu sullissinissaat annikippallaarujorujorujussuarpoq. Immikkoortortaqarfilerutsigit annertuumik innarluutilinnut immaqalu aamma utoqqarnut sullissisut ataatsimoortillugit enhed angisuunngorlugu akimortumik suleqatigiinnerat, kivitseqatigiinnerat tassa annertusarsinnaavarput. Taamaalillunilu aamma innarluutilik pitsaanerusumik sullillugu. Qujanaq, qujanaq. Henrik Fleischer. Aap, qujanaq. Ilagisama uku nikuffaqatima eqqaareeraluara Tilioq tassa uggornaraluartumik qanittukkut tusagassiuutitigut tusarparput ningiua nukissaaruttutut misigaluni tunuarniuteqartoq uggornartorujussuuvoq aamma. Aap, tassa qanoq pitsanngorsaassavisi illiniliorniarneq soorunami nutaamik imaannaasimassanngeqaaq aamma maani illoqarfitsinneereerpoq. Taamaammat innarluutillit illersuisui taavalu kommunimi inulerisut iserumaartussat taakku peqatigalugit taakkununngalu suliaqartut tamaasa peqatigalugit aaqqiiniartariaqarput atugaani tamanik soorlu FN-i piumasai aamma nunarsuarmioqataanitsinni piumasaqaat taakku nalimmassarfigineqaraluttuinnarput. Taamaammat taakku avaqqunneqarsinnaanngillat. Ja, qujanaq, taava apeqqut tullianut. Ja, Akisuaq Frederiksen Qimannguit pillugit apeqquteqarniarpoq. Apeqqutiginiarpara illoqarfiup annerpaap tulliani Sisimiuni, qimanngueqanngilaq ukiuni ukiuni kingullerni. Kikkummita kommunimut isissagaluaruni sulissutigerusussavaat Namminersorlutik Oqartussat selvstyre suleqatigiinnissaanut, suleqatigiinnikkumassava kinammita, kikkummita. Pilersitsinissaa eqqarsaatigalugu. Aappi. Apeqqut ersarissoq. Paneeraq Olsen. Aap, qujanaq. Akisuaq apeqqutinnut qujanaq. Ilumoorpoq Sisimiuni ukiut arlalissuit matuma siorna qimanngueqarnikuuvoq. Kisianni pisariaqartitsinni aallaavigalugu atorunnaarnikuuvoq aamma imaattoq, Pilerseqqissavisiuk immaqaluunniit? Sulisussaat taamani apeqqutaanikuugami ila, kajumissuseq aallaavigalugu sulisoqarnikuugami. Taanna piujunnaarmat taava matuneqarnikuuvoq. Kisianni atukkat ukiuni kingullerni takutippaat sakkortusigaluttuinnartut taamaalillutik aamma arnat persuttagaasernerat milliartuaarneq aamma alligaluttuinnartut aamma. Pilersitsinissamut piareersimalluinnaqqissaarpugut Namminersornerullutik Oqartussat suleqatigalugit. Qujanaq. Qujanaq. Nivi. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna aamma inuit ikiortariallit, kaammattortariallit uummateqarfigut ikiorusullugit taanna eqqartortarparput. Aamma pilersitassatut pingaartutut isigaarput. Taakku arnat imaluunniit qimannguimmut atuisussat ikiortariaqarmata taavalu kaammattortariaqarlutik sullinneqartariaqarlutillu sumiiffissaqartinngittariaqanngilagut, aggerfissaqartuaannartariaqarput taamatut misigisut inuit. Qujanaq, taava Atassut. Immaqa partiit tamatta tamanna inunnik sullisserusunneq pitsaanerpaamik assortuussutigisinnaanngilarput. Atassumminngaanniit isumaqarpugut aamma pisariaqartinneqassappat, akisooq apeqqutinik qujanaq, pisariaqartinneqassappat soorunami Paneeqqap oqareerneratuut namminersornerullutik oqartussat suleqatigalugit pisariaqartitsineq aallaavigalugu sullisseqataanissatsinnut Atassumminngaanniit aamma piareersimavugut. Qujanaq. Erna Olsen. Demokraatininngaanniit angorusupparput inuttut taamatut atugaqartitaasut sullinneqarnissaat piaarnerpaamik aallartittariaqarlugu. Tassa qimarnguimmik pilersitsisarpugut. Qimarnguimmik pilersitsisariaqarpugut. Ullutsinnimi tusartuarpagut persuttaanerit kikkunnit tamanit. Ja. Henrik Fleischer. Aap, tassa taanna iserumaartussat nalilersoqqissaartariaqarpaat atorfilittatik inulerinermullu tunngasut tamaasa peqatigalugit. Taamaammat oqarusunnaraluarporluunniit ajoqaaq taamaattunik allaat pisariaqartitsigatta. Ajoraluaqaaq. Kisianni tassa allatut ajornarpat aamma nalilersueqqissaarnikkut taamaattut aqqutissiuunneqartariaqarput imaat pisariaqartitsineq taamak angitigisimanersoq qulaajaaffigereerlugu. Tassa taanna qimarnguik pilersinneqarusuppoq. Sumiissava? Paneeraq. Siullermik naatsuaraarsuarmik uggigutigilaarlugu oqaatigerusunnarpoq. Una perusunnerugaluarami persuttaasoq illuminngaanniit anisilli meeraq arnarlu qimaatinnagit. Taannaana persuttaasoq illuminngaanniit peersitassaagaluaq. Taanna orniginarnerujussuugaluarpoq kisianni suliniutit tassunga saatikkusunnartorujussuullutik. Kisianni utaqqiisaa taamaattoqarnissaanut isumaqarpunga imaattoq maani aammalu Maniitsumi imaattoq ujaasariaqartugut illumik naleqquttumik imaattoq qimarnguiusinnaasumik. Illoqarfimmiittariaqarpoq, qujanaq. Illoqarfinni tamani, aap. Tamassi isumaqatigiissutigaarsi taanna. Aap. Taava apeqqummut. Aap. Tassa taava 45 minutsit ingerlareersimapput. Atta, atta. Asu. Aap. Tassa minutsit 45 qaangiuteriikatammata aallakaatitsinitta immikkoortuat siulleq naammassinialissavarput, partiit sassartitaat paarlaartereerpata minutsit 10 qaangiuppata aallarteqqissaagut, malinnaaqqinniarisi.